Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Выль кивалтӥсь но соин люкам команда юанъёслы валэктонъёс сётӥз. Соос туж пӧртэмесь вал. Москваысь вуэм тӥрлык бордысен кутскыса, туннэ ужпумъёс, кылсярысь, толалтэ утялтоно сюресъёс. Ӟеч сюрес вуиз Эгра ёросысь Годекшуре. Сизьым арзэ гуртоос ветлыны луонтэм сюрессэс тупатыны, радъяны куризы. Куронзы быдэсмиз туэ. 19 кырӟасьёс но коллективъёс вожвылъяськозы «Элькуновидение» конкурсын. Сыӵе йылпумъянэ вуэмын кылзонъёсын. Соос «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн павильоназ ортчизы. Выль кивалтӥсь но соин люкам команда юанъёслы валэктонъёс сётӥз. Соос туж пӧртэмесь вал. Одӥг радын сылӥзы Москваысь вуэм тӥрлык но толалтэ утялтоно сюресъёс сярысь юанъёс. Соосты журналистъёс сяна сётыны быгатӥзы интернетэн эшъяськись улосчиос но. Выль тӥрлыкен пумиськон онлайн амалэн нуиськиз. Соин юанъёссэ сётыны быгатӥз котькудӥз улосчимы. Нырысетӥ юанъёс пӧлын ӵапак команда сярысь. Малы кивалтэт, тӧро но, солэн воштӥсьёсыз но палэнысь вуэм адямиос. Я практически всей команде предыдущей дал шанс отработать. Я могу сказать откровенно, единицы поняли вообще, что от них хотят. Я вам честно говорю, вот эта команда, она не была 5 апреля у меня в голове структуры. Мало того, на позицию председателя правительства, Ярослав не даст соврать, значит, рассматривался другой человек. Это не команда там друзей или по интересам, или триатлетов. Та дырлы тодмо ни, асьсэлэн интыосазы кылё Лариса Буранова, йӧскалык политикая министр, Владимир Соловьёв, культурая министр, Станислав Евдокимов, коньдон ужпумъёсъя министр. Выль нимъёс пӧлын Татьяна Чуракова, ужъя но мерлыко политикая министр, Светлана Болотникова кыл кутоз дышетон но тодос удыс понна. Нош Иван Ястреб лэсьтӥськонъя но ЖКХ понна. Шаерамы кун азьмуртлы кадръёсты люкась комиссия ужаз, вераз Бречалов. Бӧрысь ваньзы аспӧртэм экзамен но собеседование ортчизы. Тазьы нокыӵе Россия улос аслыз кивалтэт ӧз на люка, пусъемын вал пумиськонын. Табере та адямиос азьын валтӥсь ужпум — элькунэз пунэмъёсын гуысь поттон. Туннэ нуналлы пунэмъёс 49 миллиард манет. Ӝынэз соос пӧлысь дуно банк кредитъёс. Та вакыт соосты бюджет кредитъёсын воштыны тыршо. Пумиськон 2 час ӵоже мынӥз. Юанъёс туж пӧртэмесь: тазалыкез утён удыс, егитъёслы улонни программа, сюресъёсты толалтэ сузян-утялтон, туризмез азинтыса коньдон поттон. Борис Петров, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мынӥсь толэзь понна эмчиос будэтэм уждун басьтозы. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлэсь ужзэ огдырлы быдэсъясь Анастасия Муталенко. Кивалтӥсьлэн верамезъя, мерлыко удысын тыршисьёслэн уждунзы кык пол будӥз ни, черодын эмчиос. Озьы врачъёс 19-20 процентлы, медсестраос 14 процентлы, санитаръёс 25 процентлы тросгес басьтозы. Муталенко пусъемъя, Удмуртие ар пумозь Россия президентлэн куартолэзе потэм указъёсыз улсын уждун будэтонъя вань планъёсты быдэстыны кулэ. Ӟеч сюрес гуртлы выльысен улӟыны кужым. Та кылъёсты выжыятыса асьсэ сярысь верало Эгра ёросысь Годекшурын улӥсьёс. Сизьым арзэ ини гуртоос ветлыны луонтэм сюрессэс тупатыны, радъяны куризы. Уж быдэсмиз туэ. Сюрес люкет пичи, 5 иськем гинэ, но татысь ужбергатӥсьёс меӵак пусъё: со выль вамыш лэсьтыны юрттэт. Малы, вералоз Анастасия Тутаева. Эгра ёросысь Годекшур туннэ выль сямен улыны кутске. Сюрес выльдэмез татын сизьым ар витизы. Таӵе шудо нуналэ Годекшурысь Лекомцев ужбергатӥсьёс но огдырлы цехсэс кельтӥзы. Сюрес ужзэс азинтыны оскон. Угось тямыс ар ӵоже ужась производствозылы потонтэм-ветлонтэм 5 иськем туж люкетылӥз. Милям вань, потому что производственный цехмы, солы кулэ вал сюрес, рабочийёсты нуллӥськомы Эграысь, мукет деревняосысь, вань калыкез нуллоно, автобусэн ветлоно, сюрес урод. А табере сюресмы умой, умой уломы, наверно, малпаськом. Сюресэз тупатыны туэ пӧрмиз федерал программа радын. Соя сюресъёсты лэсьтыны коньдон висъяло гуртъёслы, кытын гурт удысэн герӟаськем азинлыко производство ужа. Та дырозь Годекшур программае пырыны ӧз быгатылы, улӥсьёсыз ӧжыт вал. Раньше было ограничение у Росавтодора, что строились дороги к населённым пунктам, значит, с населением более 120 человек. В этом году это требование изменили, и теперь населённый пункт у нас 80 человек. Если в этом проживает в населённом пункте, то дорогу можно строить. Али Годекшурын 100 пала адями улэ, но лыктӥсьёсыз луозы на. Кемалась ӧвӧл Лекомцевъёс Годекшурын выль цех усьтӥзы. Отын 70 адями ужа. Малпало на эшшо одӥгзэ пуктыны, продукцизэс узырмытыны. Нош со эшшо тросгес ужан интыос. Выль сюресэн гуртэз азинтыны капчигес луыны кулэ, оскемзэ вера Анна Лекомцева но. Ветеран Годекшурын вань егит дырзэ ортчытӥз. Ас синмыныз адӟиз, макем тыршись Годекшур калык. Тачак мушъёс вал. Трудоденен вал, и чечы, люко вал, трудоденьлы карнанэн басьяськом вал. Трудоденьлы басьяськом вал. Туж Годекшурмы милям туж узыр вал. Оглом нош таяз аре шаерамы 50 иськем пала гурт сюресъёс лэсьтыны кулэ. Туэлы чаклам ужъёс йылпумъясько ини. Али элькун кивалтэт вуоно арлы дасяське. Из 18 проектов, которые были запроектированы на строительство сельских дорог будущего года, по 11 мы уже пересмотрели применение материалов. Упор мы делаем на то, что необходимо применять местные материалы там, где позволяет интенсивность дорожного движения. Ужез рос-прос радъян али ик 130 миллион манет пала коньдонэз шыръяны юрттӥз ини. Нош со возьматэ, элькунмы пуктэм планлэсь но тросгес уж быдэстыны быгатоз. Анастасия Тутаева, Оксана Худякова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кам но буйшуръёс вамен потон выжъёс вылын но Боярка вӧзысь паромен выжон интыын ветеринар постъёс усьтэмын. Герӟаськемын со Башкириын шараям ящур вирусэн. Та дырлы отысь куинь гуртъёсын карантин ялэмын. Постъёсын Удмуртие пырись транспортэз эскерозы, пудо-животэз, соослы чаклам сиёнэз. Ӧнерчиос пусъё, ящур пудо-животэз быдтэм сяна адямилэн тазалыкезлы но кышкытлык вайыны быгатэ. Вӧлдӥськем бусэн сэрен туннэ ӵукна Ижкар аэропортысь куинь самолётъёс дырыз дыръя рейсэ потыны ӧз быгатэ. Кыкез Ижысь Москвае лобыны кулэ вал, куинетӥез — Самарае. Куазь туннэ выллем луоз ӵуказе но, иворто синоптикъёс. Уин но ӵукна бус вӧлскоз. ГИБДД-ысь инспекторъёс но спасательёс водительёсты сюресъёс вылын сак луыны куро, нош луонлык вань ке, сюрес вылэ потоно ӧвӧл. ГИБДД-ын валэкто: бус пӧяське, адями син валаны уг быгаты азьпалась но пумитэ лыктӥсь автомашиналэсь кыдёкын яке матын луэмзэ. Ӵапак соин но трос авариос луо. Эшшо куазьлэн та вакытаз сюрес кот возиське, озьы бере автомашина кемагес дугдэ. Нош нуназезэ синоптикъёслэн ивортэмзыя уз зоры, шуныт возиськоз, термометръёс 10–12 градус возьматозы. Истребительёсты адӟыны луоз Ижкарысь тымет вадьсын. 21-тӥ коньывуонэ «Русские витязи» нимаськись пилот группа лыктыны кулэ. Вераны кулэ, Удмуртие соос нырысьсэ вуозы. Витязьёслэсь лобамзэс адӟыны луоз ӝыны час ӵоже. Та ужез ортчытэ обороная Россиысь министерство. Тон бырйыны быгатӥськод контрактъя службаез акци улсын. Шоркарысь тымет дурын ик егит пиослэн юанъёссылы валэктонъёс но сётозы. Удмуртиысь ожгар комиссариатын пусъё: контрактъя службазэс ортчыны мылкыд карисьёс арысь аре тросгес луо. Туэ, кылсярысь, 90 егитъёс та амалэз бырйизы. Брангуртысь песянайёс кунгож сьӧрысь куноосты пумитаны дасясько. Соос дорысь вуись шутэтскон нуналъёсы егитъёслэн но студентъёслэн 19-тӥ дунневыл фестивалязы пыриськись делегатъёс лыктозы. Маин паймытозы куноосты песянайёс, Татьяна Трофимова вералоз. Таӵе задор мылкыдо частушкаосын Брангуртысь песянайёс пумиталозы лыктэм куноосты. Соосты кырӟась-верась гуртооссы кемалась малпазы ни. Калык творчествоез татын утё туннэ но. Кырӟанэн, эктонэн, ӟыгыръяськом, сниматьськом карточка вылэ. Перепеч сюдом, чай секталом. И медаз кышкало улоназы. Ваньзэ ми сямен ик мед ужалозы. Ми ӧсэз усьтӥм но, азьлань кошким, а ми ведь, милемлы 80 арес мынэ вал, 80 аресэ мынэ вал ини. Кырӟам-верам, сюдэм-сектам сяна, егитъёсты музеязы нуллозы. Татын Брангуртысь песянайёслэн данъетъёссы, Евровидение ветлэм сярысь гожтэмъёс, туспуктэмъёс, синпельёс. Нимысьтыз утиське Сочиын ортчем олимпиадалэсь тылзэ ӝуатон факел. Сое нуллыны Галина Коневалы оскемын вал. Музейзы пыр озьы ик куноосты матэгес калык культураен тодматозы. Вань экспонатъёс киын лэсьтэмын. Сыӵе вашкала арбериосты кунгож сьӧрысь лыктэмъёслэн адӟемзы ӧй вал на, шуыса оско песянайёс. Тужгес но тунсыко потыны кулэ бызёно удмурт ныллэн сандыкез. Одно ик котькуд нылмуртлэн луыны кулэ вал таӵе сандыкез. Со сандыкын луыны кулэ вал 20-лэсь трос кышет, 20-лэсь трос чушкон аслаз киын пужыятэм маркиос. Тани таӵе чалмаос. Ну, дэремъёс мон ӧретчаны уг валаськы, мон малпасько, 7-лэсь, 10-лэсь ӧжыт луыны кулэ ӧй вал дыр тоже. Нош таиз Брангурт песянайёслэн быдэсмем валтӥсь малпанзы — черк. Отчы но одно ик лыктэмъёсты нуллозы. Концертъёсын поттэм коньдонзы чотын пуктэм черкысь али пырась-потасез уг быры. Черкамы милям туж дуно иконаосмы вань, вань милям Матронамы московской, со с мощами шуиське, ой, с мощами и туж зол икона. Туж трос калыклы со юрттӥз ини, кинлэн кыӵе висёнэн, кинлэн кыӵе проблемаосыныз лыктэ калык. Брангуртысь песянайёс куноосты пумитаны дась. Удмурт шаерен но калык культураен тодматскыны Сочиын радъяськись калык куспо фестивальысь 50 егитъёс вуозы. Татьяна Трофимова, Елена Буховская, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 19 кырӟасьёс но коллективъёс вожвылъяськозы «Элькуновидение» конкурсын. Сыӵе йылпумъянэ вуэмын нимысьтыз радъям быръёнъёсын, кылзонъёсын. Артистъёсын нырысетӥ пумиськон-тодматскон ортчиз «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн павильоназ. «Элькуновидение» пыриськыны мылкыд карисьёс люкаськизы, ваньзы соос асьсэды возьматыны дась. Кутске реалити-шоу. Конкурслэн быръён люкетэз телевидение пыр возьматэмын луоз. Держим так же, как держали. Нырысетӥосыз Пичи Пургаысь «Эрик» группа. Тулкымъяськонзы валамон, но сцена вылэ потыны кышкан ӧвӧл. Угось соос трос кузя. Первый раз выступать каром дыр, так что бадӟым сценаын, профессиональный звук. Туж возьмаськом. Кышкаськоды-а? Мон уг. Нокин но уг кышка, мар бон кышканы, выступать каремы вань ни. Ну, волнение луоз, волнение со каждыезлэн, артистлэн луэ, но быгатом, адӟытом. Вавожъёс туэ «Элькуновидение» «Валан» ансамблез ыстӥзы. Ёрослэсь данзэ утёзы, вормон но басьтыны быгатозы, оско улосчиоссы. «Валанын» зэмос ӧнерчиос, трос пумо жанръёсын но пӧртэм кылъёсын ужало. Вань но чиган кырӟанъёс но, удмурт, ӟуч кырӟанъёс. Ну, в основном милям кызьы луоз эстрада, народной кырӟанъёс, тани мар карыны. И вань даже коми кылын но кырӟанъёс тани ветлӥзы милям нылъёс. «Элькуновидение» пыриськыны мылкыд каризы элькунлэн палэназ улӥсь удмуртъёс но, соос Татарстанысь, но кык пӧртэм ёросъёсысь. Эдуард Мираев Огырчиысь. Кырӟанъёсызлы кылъёссэ но, грузэ но ачиз гожъя, аранжировказэ но ачиз лэсьтэ. Менделеевск ёрос нош кыкетӥзэ пыриське ни, нырысь квартет, туэ трио, нимасько «Тау 17». Туж умой мылкыдын пыриськиськом, кылем арын ми тоже ветлӥм, туэ ещё тани трио кылдытӥмы, ещё задоргес луимы. Умой мылкыдын. Но туэ милям уверенность вань. Да. Потому что тодӥськом, кыӵегес вал со и кытӥгес, ну, ошибкаосмес тодӥськом. Пусйымон, туэ туж трос егит артистъёс пырисько. Кырӟанъёслэн пуштроссыя но котькудӥз висъяське. Романс, рэп, эстрада но маскаръяськон. Кызьы кутске вал ай? Да, палэзь, палэзь пулэсь тон эше чик эн возьма улмозэ. Хей, хей, хей! И дальше озьы ик ми азьланьтӥськом, шулдыр кырӟаськом туннэ. Хей, хей! Вот. «Элькуновиденилэн» быръён люкетэз возьматэмын луоз «Свети дорын куноын» программаын матэктӥсь кӧснуналэ, нош сцена вылын вожвылъяськон концерт ортчоз 21-тӥ коньывуонэ. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Удмуртия» издательстволэн галереяз выль адӟытон усьтӥськиз. Таяз радэ Расиф Батыршинлэн ужъёсыныз матысьгес тодматскыны луоз. Нылкышно но сяська чеберлыклэсь пуныськем адӟытонэ вуылӥз Юргис Алексеев. Расиф Батыршин выставкаосаз инкуазь узырлыкез, чеберлыкез возьматӥсь суредъёсыныз паймытъя ке вал, таяз радэ валтӥсь интыын нылкышно но сяська. В этом мире, говорит, всё, что ни делается, всё делается во имя женщины и ради женщины, да? А женщина тесно связана с цветами, вот так скажем, да? И поэтому вот решил попробовать вот в этом небольшом зале сделать вот такую выставку. Нылкышно анай, ныл, пичи нылаш суредасьлэн нунокез, соос вискын адӟиськисьтэм синъёс кыстӥське кадь, герӟет шӧдӥське. Нош котькудзы нимаз соос улонлэн сяськаосыз. Учкись но сюлэме йӧтэ, кызьы со быгатэ соосты возьматыны мылкыдзэ кышномуртлэсь, чеберзэ, чеберлыксэ. Татын ик сяськаос, и соос ӵош адӟе, и сяська, и кышномурт маке одӥг выллем маке, вот со туж зол со возьматэ сое. Расиф Батыршинлэсь улэп, шокась ужъёссэ но отысь лыктӥсь шунытлыкез пусйизы выставкае ваньмыз лыктэмъёс. Люкаськемъёс озьы ик синйылтӥзы ӵуж буёллэсь кузёяськемзэ. Со туж яратэ италмасэз суреданы, италмас ӵуж бере ведь, и аналогия кыӵе ке но и кышномуртъёслы но потэ, шеде кадь. И вот действительно, и шунды чипы ӵуж-ӵуж потэ ведь, кыӵе шумпотон тулыс. И италмас но потэ, и шунды но ӵуж. И соин со кыӵе ке но отысь басьтэ чеберлыксэ, жизнеутверждающий маке вот. Расиф Батыршинлэн суредъёсысьтыз сиреньлэсь, тӧдьы но ӵуж сяськаослэсь зынзэс шӧдыны, гадь тыр шокчыны но нылкышно чеберлыкез адӟыны, дунъяны луоз толэзь ӵоже. Георгий Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.